Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja myit ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning, May shata 30 ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Miwa mung hte jarit rai nga ai mare kahtawng ni hte hpyen yen mung shawa ni, Miwa gumhpraw yawn manu grai rawt lung wa ai majaw, dinghku kata ra ai arung arai hte tsi mawan mari sha na matu pyi, grai yak hkak wa nga ai re. Ya aten Miwa mung jarit rai nga ai Mai Ja Yang, Loi Je, Muse hte kaga jarit mayan hkan mung, Myen gumhpraw lap 10000 hta Miwa yawn 160 hte 170 lapran jai lang nga ai rai nna, Myen gumhpraw sha lu ai ginra masha ni gaw, Myen gumhpraw manu n lu mat ai majaw, lam shagu hta grai yak hkak nga ai lam ginra masha ni tsun ai. Jawng ma lu ai dum nta ni mung, jawng mying bang na aten du wa sai hte maren, jawng mying bang jawng labu hpun palawng mari lang ai lam ni hta mung, Miwa mung jarit re ai majaw, Miwa yawn manu hte sha law malawng madung jai lang ra ai rai nna, jawng ma law ai dum nta ni gaw, jawng labu palawng mari shagu na pyi, grai yak hkak nga ai re lam chye lu ai. Myen mung kata Myen Hpyen Gumshem Dap kawn mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang, mung shawa ni hkawm sa hkawm wa lam hta grai yak hkak ai sha n-ga, ja gumhpraw tam lam n mu mat ai majaw, mung shawa law law bungli n lu nna yak hkak nga ai aten, kun rai manu ni mung lani hte lani rawt nga dingyang rai nga ai hte, Myen gumhpraw chyat manu mung n lu mat ai hte, grau nna gaw Miwa mung hte jarit rai nga ai mare kahtawng ni hte, hpyen yen mung shawa ni grau nna yak hkak nga ai re lam shi sawk Mai Ja Yang salum shiga jaw da ai. Sam mung Lashu ginra kata nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap hte Pyithu Sit pawng hpawm nna, ginra kata lai hkawm ai mung mare masha ni hpe ga baw amyu myu shaw rai nna, gumhpraw hpyi shagyeng ai lam ni galaw nga ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. May shata 20 ya shani hta mung Lashu myu shinggan de hkawm nna wa ai ginra masha ni hpe Myen Hpyen Gumshem Dap ni hkap ai shagit langai kaw hkap jep jahkring nna, sangke gau hkang tara tawt lai ai ngu ai ga baw hte Myen gumhpraw sen 6 hpyi ai re. Mung mare masha ni kawn n lu jaw ai lam tsun yang, sangke mung rim na masha mung rim na ngu shagyeng wa ai majaw, shanhte kaw na lawm ai gumhpraw sen 3 jaw yang she bai dat ya ai re lam chye lu ai. Lashu ginra kaw ndai laman hta myu kata mawdaw sangke hte lai hkawm ai mung mare masha ni hpe gup chyawp, pat lai bap ya ni jep nga ai ngu ga baw hte dam gumhpraw hpe masat da ai hta jan na hpyi nga ai re. Sangke langai mi hta masat da ai dam gumhpraw gaw mun 5 npu rai tim, shanhte hpyi ai gaw sen 5, sen 6 hpyi ai hte, mawdaw ni hpe mung maren, dam gumhpraw sen 1000 npu hpe sen 30 daram du hkra, shagyeng shakat rai hpyi ai lam ni galaw nga ai majaw, ginra masha ni hkawm sa hkawm wa hta grai dut dang nga ai re nga nna matut tsun ai hpe shi sawk Amun tang madun da ai. Waimaw ginra kata gasat gala majan byin ai majaw, hpyen koi yen wa ai Waimaw ginra na, hpyen yen mung shawa ni a dum nta hkan, lagu lagut lam ni byin nga ai re lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Gasat gala byin ai aten Myen Hpyen Gumshem Dap kaw nna, mare kata de laknak kaba gap bang ai hte, nbungli bawm ni wa jahkrat gasat ai lam ni a majaw, mare masha ni hkrit tsang nna, tinang hte ni nawn ai, shim lum ai ginra mare kahtawng ni hkan, hpyen koi yen mat ai aten, nkau gaw dum nta sin let nga lu ai rai tim, nkau gaw nta ting hpyen koi yen mat ai majaw, mare kata hpyen yen mung shawa ni a dum nta hkan, lagu lagut shang chyinglau ai lam ni byin hkrum nga ai re hpe chye lu ai. Waimaw ginra kata Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA hpyen hpung ni lahkawng maga na hpyen masa grai naw shaja hkat nga ai aten re majaw, mare de kan wa kawan na mung shim lam n nga rai nna, hpyen yen mung shawa ni tinang a sunwang dum nta du sat yam nga ni map, man mat ma na hpe grai myit tsang nga ma ai re hpe chye lu ai. Hpyen koi yen hkawm mat ai aten n na shi ai rai tim, Waimaw ginra hkan gaw, kani lusha masha ni ram ram nga wa ai re majaw, hpyen yen aten ladaw na wa ai rai yang, mare kata grau nna lagu lagut ai lam ni sawng wa na hpe mung, hpyen yen mung shawa ni myit tsang nga ma ai lam, shi sawk Mai Ja Yang salum shiga jaw da ai. Shiga hpe hkam dan nga Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.